Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Daramangnya sarehat. Tinggal mangija atau sehat dia cara daregreg mija. Ya. Kamari mah copat dinten lah leuleus. Leuleus eta kena ditaroskeun. Wah, darah rendah. Nah, eta nu nyababkeun darah rendah teh naon ya? Baik rekan-rekan sekalian, alhamdulillah sore hari ini kita bisa berkumpul kembali. Ya, sekalipun memang hujan, tapi tidak menyurutkan semangat kita ya untuk thalabul ilmi, mencari ilmu, mencari keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Aing ngagugu ka hoream nya, hoream hujan ngeresok. Ane ngagebret pisan di jalan teh tadi teh Pantis. Hari rek balik deui sajalur. Alhamdulillah ya kita bisa dipertemukan, mudah-mudahan sebagaimana yang sering disampaikan, pertemuan kita bukan hanya di dunia, tapi Allah kumpulkan nanti kita di tempat yang sama, di tempat yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu ya sekali lagi kita pupuk rasa keingintahuan kita untuk lebih mengetahui ya, secara mendalam ajaran-ajaran agama kita sendiri. Dan insya Allah ketika kita sudah memahaminya, maka ini yang akan menjadi jaminan keselamatan hidup kita baik di dunia ataupun di akhirat. Terlebih ketika kita lebih mendekatkan diri dengan Al-Quran ya, karena Allah menurunkan Al-Quran, nah itu tidak lain dan tidak bukan hanya untuk mengikuti ya, hanya untuk melengkapi dan menyempurnakan kehidupan manusia. Nah karena diantara isi ataupun ajaran-ajaran Al-Quran, yang pertama itu Al-Quran berisi akan ajaran akhlak yang mulia. Nah ini perlu dicatat. Isi daripada Al-Quran itu adalah ajaran akhlak yang mulia. Nah jadi ketika kita ingin memiliki akhlak yang mulia, maka sudah jelas ya, jadikan Al-Quran sebagai pedoman hidup kita. Jadikan Al-Quran sebagai pegangan hidup kita. Kemudian yang kedua, Al-Quran itu isi ajarannya adalah jalan-jalan kebahagiaan dan demi kesempurnaan hidup manusia. Nah itu isi Al-Quran. Nah jadi lamun hayang bagja mah deket aja Al-Quran. Ketika kita ingin hidup dalam keadaan sempurna, maka jadikan Al-Quran sebagai pedoman, ya, jadikan Al-Quran sebagai acuan hidup dan kehidupan kita. Nah ini sering disampaikan. Baik rekan-rekan sekalian, kesempatan kali ini, kalaupun sudah, ini mah etang-etang ngapakeun nanya hilap deui. Nah jadi kita membahas tentang masalah zuhud dan waro. Nah ini dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Zuhud dan waro. Ada beberapa pengertian apa yang dinamakan dengan zuhud dan apa yang dinamakan dengan waro. Sering ada istilah itu ya? Sering deh. Zuhud, waro. Sering ada warona hungkul ay zuhud warona warona dia teh waro Sunda atau nabi waro Sunda mana naon? Nah itu nggak waro merhatikannya. Nah waro istilah agama itu apa? Nah kita lihat ya catatannya. Yang pertama, ada yang mengartikan bahwa zuhud itu adalah kurang kemauan kepada sesuatu. Ini secara bahasa.
kurang kemauan kepada sesuatu. Jadi nu jarang mandi ge eta teh zuhud. Ani ngamang adi. Anu jarang mandi teh zuhud. Zuhud itu kurang kemauan kepada sesuatu secara bahasa, ya. Kedua, yang disebut dengan zuhud itu adalah benci kepada dunia dan berpaling daripadanya. Nah, beratnya, berat. Kenapa? Karena kan kita hidup di dunia, ya. Kemudian kita harus membencinya, nah bahkan berpaling daripadanya. Nah, ini bukan sesuatu yang enteng, bukan sesuatu yang mudah. Nah, tapi itulah makna daripada zuhud, benci kepada dunia dan berpaling daripadanya. Maka orang-orang dahulu menerjemahkannya keun bae teu kabagian dunia asal kabagian akhirat. Orang-orang dahulu seperti itu mentafsirkannya. Nah, makanya punya pakaian cukup yang hanya dipakai. Daya-daya teteh hiji-hijina we. Jadi lamun barolong teh ditambalan kan gitu. Ya. Makan seadanya. Nah, bahkan nya lamun aya meureunanya dituang dina teh ayana kajen teuing lah gitu cek urang mah. Nah, itu orang-orang dahulu menafsirkannya seperti itu. Kemudian yang ketiga, membuang kesenangan dunia untuk mendapat kesenangan akhirat. Sing cobi orang gitu, orang samikennya membuang kesenangan dunia untuk mendapat kesenangan akhirat. Setuju teh? Setuju teh? Ya, pada setuju pada henteu. Makna tina zuhud teh gitu. Ya, membuang kesenangan dunia untuk mendapatkan kesenangan akhirat. Nah, sedangkan selama ini kita tidak punya pemikiran seperti ini. Sedangkan pemikiran kita senang dunia, senang akhirat. Dan itu yang diajarkan oleh Allah dalam Quran. Makanya doana tehnya Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, itu kan yang diajarkan. Nah, kenapa Allah mengajarkan seperti itu? Karena ada orang yang berdoa Robbana ya atina surat Al-Baqarah ya Pak. Pokoknya mah nah doana teh keun bae teu kabagian di dunia asal kabagian di akhirat. Nah, ide emut-emutnya kumaha rek menang bagian akhirat gitu, sedangkan modalna kitu boga. Terusnya. Nah, karena ibadah itu tidak hanya cukup ibadah badaniah, tapi ada ibadah-ibadah yang lain. Seperti ibadah maliyah kan gitu. Ibadah ya yang memakai materinya. Terus itu ibadah maliyah. Karena zakat teh meureun kudu ku harta. Sedekah teh kudu ku harta, ya. Orang angkat umroh, orang angkat haji kan kudu ku harta. Nah, jadi sebenarnya orang-orang terdahulu memang ekstrimnya ya. Pokoknya mah dunia mah sudah disingkirkan lah. Yang penting itu adalah mendapatkan akhirat. Nah, maka ibadah lagi luar biasa. Ya. Bahkan ada diantaranya itu tiap poinnya teh kajen sare dina liang kuburan. Kan atau saya teh nu ngadamel kitu teh. Ya. Nya ieu mah sarena teh dina liang kuburannya da nyieun sorangan gitu teh. Sarena teh di dinya. Cobi itu baheula mah nepi ka kitu. Ya. Urang mah teu kitu nya jeung can bisa kitu kan gitu. Ya. Nah, itu membuang kesenangan dunia untuk mendapat kesenangan akhirat. Kemudian selanjutnya, makna daripada zuhud itu hati tidak mempedulikan kekosongan tangan. Kumaha?
Hati tidak mempedulikan kekosongan tangan. Kan orang mah teu boga duit sapoe ge riweuhna luar biasanya. Terus nah gitu. Leres pisan eta teh ya. Nalika urang teh nyepeng duit aduh asa teu hirup kan gitu. Dahar ge teu ngeunah. Dahar ge teu ngeunah ya. Padahal jeung daging kan itu. Katingalina teh teu ponyo gitu. Nah, maneh dahar teh meuni kitu, keur teu boga duit kan gitu. Ya. Kitu teh asa henteu nya urang mah rek boga duit rek teu boga duitnya dah pas pelebah dahar mah nomor hiji atau mah komo gitu kan jeung daging. Nah, tapi orang dahulu ya mengartikan zuhud itu seperti itu. Hati tidak mempedulikan kekosongan tangan. Begitu mah hal yang sepele lah, hal yang ece-ece kan gitu. Nu penting mah naon sih? Hate we sing manteng ka Allah kan gitu. Teu bogana naon oge. Nu penting mah kan gitunya tumaninah ibadah kan gitu. Khusyuk ibadah. Ya. Sekalipun tidak ditunjang dengan ya keberadaan materi. Nah, itu dulu. Kemudian yang kelima nih, membelanjakan apa yang dimiliki dan tidak menghargakan apa yang didapat. Zuhud itu. Membelanjakan apa yang dimiliki, jadi dan tidak menghargakan apa yang didapat. Pokoknya mah rek sabaraha teh ditarima we gitu. Tah nalika geus ditarima teh terus dibalanyakeun gitu. Dibalanyakeun di jalan Allah. Ya. Jadi jalmi nu saproos mah kajen teu nyepeng duit asal bisa sedekah gitu. Karena itu emang ijab bisa nih. Masyaallah. Subhanallah. Ya, Mang Adi mah eleh lah ya, mangaranya kan bae lah. Teu boga duit asa bisa sedekah kan. Jadi dibikeun we kan gitu. Ya, kajen teu nyepeng kan. Nah, itu makna daripada zuhud. Kemudian yang terakhir apa? Tidak menyesal atas yang tidak ada dan membuang kesenangan dengan yang ada. Wah, ini berat kayaknya. Berat ya? Saudara, tidak menyesal atas yang tidak ada dan membuang kesenangan dengan yang ada. Kan orang mah teu kitu. Ya. Kadang-kala mah orang ya sok milu bingung. Kunaon anu aya dina leungeun baturnya. Leres ya? Leres ya, Mangga? Entuh gitu, jadi dia mah. Entuh. Tapi umumnya sih ya gitu. Ya. Nah, makanya itu seurnya kajantenan pami ibu-ibu ngaos, da lain ngaos atuh ibu-ibu mah. Kalakah ningalian leungeun batur. Ya kan tinggalin lengan batur eta teh silih sigum tingali cenah itu emasna. Lain ngaji. Kalakah ninggalin nu kituna. Ya. Cek nu disigumna teh lain emas na naon cenah? Doble ya kan gitunya. Lain emas nama doble. Cek nu tukangan teh yeuh cenah doble masuk buduk. Jadi riweuh ya. Keurusan batur kan gitu. Nah, anu sedangkan batur ge eta teh keur ngomongkeun urang kan gitu. Wayahna we eta mah. Nya da kabiasaan urang ngomongkeun batur, maka tong heran lamun batur keur ngomongkeun urang. Nah, bahkan dina hadis kumaha tah? Ya, lamun gitu kan urang midamelnya hiji perkara anu batur teh nepikeun ka nyeri. Saur Nabi moal wakamawat nepikeun ka eta jalma ngarasakeun heula. Kunaon anu dirasakeun ku batur. Ya. Nah, cek istilah India mah naon cenah? Karma itu. Dina Islam aya karma. Tapi itulah yang disabdakan oleh Nabi. Ketika kita menyakiti seseorang, ya, awasnya jadi kehati-hatiannya. Nah, kata Nabi, dia tidak akan meninggal sebelum merasakan apa yang dirasakan oleh orang lain. Eta bahaya nanti. Urang mah gitu kan sok ngarasa bungah nalika batur nyeri. Padahal nu sabenerna nalika batur nyeri teh eta teh keur nganyeri diri urang sorangan. Ya. Nah ini paham ya, paham yang gitu. Nah, agar apa?
agar orang bisa nyabak awak sorangan. Jadi nalika orang ngomongkeun batur nu sabenerna urang teh keur ngomongkeun diri urang sorangan. Nah, ya sabab urang sok ngomongkeun batur, tangtuna batur ge bakal ngomongkeun urang. Lamun jempe mah geura sok. Ya. Setuju teh. Lamun jempe da batur gerek ngomongkeun naon atuh, da urang ge jempe. Sabab urang masuk disada wae, maka batur sok miluan disada. Nah, itu makna daripada zuhud ya. Ngan anu terakhir bisa mah rada beratnya, tidak menyesal atas yang tidak ada dan tuh membuang kesenangan dengan yang ada. Berat ya mah. Nah, maka kumaha atuh. Nah, ternyata kan Islam memberikan solusi. Sering disampaikannya setelah selesai sholat, kan orang teh naon istighfarnya. Nantilah kita bahas ya. Istighfar rengsa salat istighfar. Seberapa kali ini kan? Istighfaru salasan, istighfar 3 kali. Ya, ada yang sananya mempermasalahkan, mempertanyakan. Hari istighfar dirinya teh nah anu diaos astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Atau cukup ku astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Tenang wa al-azim. Biasa nu sok diawas mana? Duka cenah di mah tarang awas. Nu diawas mana? Astagfirullah atau nabi astagfirullahalazim. Nah, kan awasnya rengsa salat teh istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nah, Imam Mawardi menyatakan kenapa yang dibaca itu ini sebagai ikhtiar, kehati-hatian saja ya, bahwa yang dibaca oleh Nabi itu adalah astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kumaha upami kurang mah dilengkepan astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Bahkan aya nu langkung panjangnya pantis apa teh? Astagfirullahalazim alazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Apanya tanya? Nah, asok diawas eta? Alhamdulillah. Bener dah sebenarnya saya mah yakin lah nu diaraos ku rekan-rekan sadaya mah nu pararanjang lah. Anu ponok nu pararanjangnya ya. Nah, istighfar kemudian setelah istighfar membaca apa? Allahumma antas salam wa minkas salamnya. Aya nu panjang, aya nu pondok, mangga taulah sesuai dengan pengetahuan masing-masing. Nah, setelah itu baru apa? Zikirnya, wirid. Lumanalah subhanallah ya. Seberapa kali? 33 kali. Pakai ini sajalah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kan gitu ya. Nah, kenapa harus memakai ini? Ini akan menjadi saksi di hadapan Allah. Ruas-ruas jari kita akan menjadi saksi di hadapan Allah. Ya. Nah, subhanallah tenan, alhamdulillah ya. Alhamdulillah 33 kali. Setelah itu Allahu Akbar 33 kali. Yang mana saja yang mau dimulai silahkan. Jadi untuk kudu berurutan subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Badai Allahu Akbar heula mangga, badai alhamdulillah heula mangga. Ya, tutup semua itu dengan kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Setelah itu bacanya Allahumma la mani'a. Anu apa? Aya Allahumma la mani'a lima a'toita. Ya Allah, janganlah engkau tahan apa yang akan engkau berikan. Wala mu'tiya lima mana'ta. Dan janganlah engkau berikan apa yang akan engkau tahan. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Tidak ada gunanya orang yang punya harta ya dari kekuasaan engkau. Kan gitunya, dari sisi kekuasaan engkau. Nah itu eta nusok kedah dibiasakan deh. Ya supaya apa? Tadi ya sebagai jalan keluar
ketika kita harus seperti ini gitu. Tidak menyesal atas yang tidak ada. Kan tadi ya, jangan engkau tahan apa yang akan engkau berikan, dan jangan engkau berikan apa yang akan engkau tahan. Nah, jadi apa yang sudah ada pada tangan kita, itulah hasil daripada doa kita. Dan apa yang belum ada pada tangan kita pun, itu merupakan hasil dari doa kita. Terus ya, janganlah engkau berikan apa yang akan engkau tahan. Nah itu ya. Ya ulah dugikeun ka nah ika batur ya Allah kan gitunya. Eta bari ngusap dadana ge ya Allah. Nah ika batur, ika abdi. Ya untung Allah teh ngawalernya. Ya. Ika batur meuni bro-broan, nah ari ka abdi ya Allah kan gitu. Ya. Ya, orang yang senantiasa membaca doa tadi tidak akan terlintas dalam pikirannya seperti itu. Kenapa? Karena orang yang suka berdoa dengan doa yang tadi yakin ya bahwa apa yang telah ada pada tangannya itu merupakan hasil doanya, dan apa yang belum ada pada tangannya itu pun merupakan hasil dari doanya. Jangan engkau tahan apa yang akan engkau berikan, dan jangan engkau berikan apa yang akan engkau tahan. Apalnya? Nah, cenah asa nambahan wae nu kamari ge duka apa duka teh acan ya. Kamari teh sarapa acan. Insyaallah engko. Arah apa teh? Mangga Robbi eta doa sujudnya. Ketika sujudnya kamari teh eta pangis. Robbi ini zolamtu nafsi faghfirli dzanbi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nah, eta kan doa nantinya. Leres eta? Leres kan itu. Ya. Nah, apalkeun ya. Tebar. Nah, itu sebagai apa? Ya, tidak penyambung akan kebutuhan kita. Ya, kan orang teh loba pangabutuh gitu. Dunia, ada orang teh loba pangabutuh. Nah, itu yang diartikan dengan zuhud. Kemudian yang kedua, ya, apa yang dimaksud daripada waro? Waro itu satu, menjauhi barang syubhat yang sama halal haramnya. Nah, di kedudukan syubhatnya antara halal dan haram. Nah, menjauhi. Terus saya dijauhan ke orang teh. Itulah sifat waro yang ada pada diri kita. Ya, jadi ulah kieu akan baelah aya halalna ieu. Bari ieu tos jelas haramna teh. Nah, orang yang waro tidak seperti itu. Ya, orang yang waro menjauhi barang syubhat yang sama halal haramnya, lantaran takut terjatuh di haram. Mending tong itu. Kenapa? Karena sudah jelas haram, ada haramnya kan gitu. Dan orang yang waro ditinggalkan semua itu karena takut, ya, sekalipun ada halalnya, nah jatuh pada yang haram. Ini ya, ini yang waro. Nah makanya, insya Allah orang yang memiliki sifat waro, apapun yang diharapkan dan diinginkan, kemudian dipintakan kepada Allah, Allah akan mendengarnya. Itu balasan bagi orang yang waro. Benarnya ya, ini disampaikan. Nah, karena mungkin masih ada di antara kita yang punya pandangan, punya pikiran ya. Da mungkung keur ngora ieu lah. Akarawas aya keur ngora keneh mah nya. Sagala rupa dikumaha. Aya keur ngora keneh mah. Kadang-kala urang dacan gaduh pipikiran nu jejeg. Pokoknya mah keur ngora ieu lan, keur ngora mumpung ngora keneh. Nah itu ada teh. Ya. Nah makanya segala dilabrak. Sebab gitu kan, nya ujung-ujungna tina kahadean teh geuningan dicita-citakeun geus kolot. Daresnya. Nya ieu mah batur, ieu mah kan urang mah teu ti ngora ieu teh urang mah kan. Aya dina kasayan insyaallah ya.
Nah, tapi kan keumuman seperti itu. Jadi karek kepikiran hayang migawe HDT engke di ujung-ujungna kan gitu. Karena daek ka masjid, aduh geus lempang lagi geuningannya. Terus padahal teh keur ngora teh boga cita-cita hang kewe ka masjid mah lamun geus kolot. Ari geus kolot kumaha? Lempang ge digugusur. Sok aja, sok jadi emutannya ya. Segala rupa kan gitu diseretkeun angke we geus kolot, angke we geus kolot. Padahal mah segala rupa geus kolot mah tuh ribu. Ya. Tong boro nepikeun ka kolotna. Nincak we kana 40-nya, bantisnya. Bantisnya 27 kene wonten ya. 27 bantis. Nincak we 40 umur teh. Terus karaos eta teh, mulai karaos kan itu. Ya. Nah makanya urang mah naon teh beribadah itu jangan sampai menunggu tua, tapi harus sampai tua kan gitu. Kita ibadah, ya. Nah, makanya sering disampaikan kauntunganana. Upami gitu kan orang ayeuna tos ngabiasakeun ibadah ka Allah di masa-masa muda, kan orang teh moal ngora wae. Satu waktu itu akan sampai pada usia tua. Sekalipun keadaannya sudah ya banyak kekurangan, tapi kalau kita melakukan ibadah dari sejak muda sekarang, maka Allah akan tetap mencatat ya pahala ibadah kita sebagaimana kita masih muda. Eta surat Atin itu teh seringan disampaikannya. Summa rodadnahu asfala safilin. Itu teh dari sisi fisik ya ataupun dari non fisik. Kemudian kami rendahkan mereka pada derajat yang serendah-rendahnya. Tina sisi fisik pangintennya tinu kuat ya jadi lemah kan gitu, tinu jag-jag jadi rempok. Itu mah hukum alami itu mah bakal gitu ya. Jadi orangnya mau ajak-jag wae salami-lamina, aya we rempokna. Kita tidak akan muda selama-lamanya. Ada gitu kan masa-masa di mana kita sampai pada usia tua. Tsumma radadnahu asfala safili. Tapi Allah mengecualikan illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Kadituna naon? Kade wa tawassaw bil haq. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Payuna watininya hari ujungnya jadi al-asr. Itu luar biasa. Batur mah nu bisaeun itu. Urang mah luar biasa tuh salatnya 2 surat we mah kabaca. Ya payuna watini atuh pas illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ingat eta teh salah da takbir Allahu akbar. Tapi dah mending gitunya kali ada ilmunya. Jadi kalau kita lupa membaca surat, lebih baik langsung ruku ya. Jadi jangan sampai diganti dengan surat yang lain. Anas diganti ke surat nusejen, surat sejennya teh apa? Jadi double ada salah nanti. Jadi orang teh maca naon teh yatin tadi ya. Pas illal ladzina amanu wa amilus sholihat nanti bingung orang teh. Ieu teh palahum ajrun atau watawassaw bil haq. Nah, jadi kan ulah dibaca dua nana. Palahum ajrun ghairu mamnun watawassaw bil haq. Ulah we bingung didinya langsung ya Allahu akbar ruku. Lebih baik seperti itu. Jadi dina hilap maca surat ya, maka di tengah-tengah teh hilap langsung ya ruku. Ya. Kan lah ulah jaga gengsi kan nalika urang ngaimamannya tau tengah-tengah teh pokok. Oh daerah tuh. Jadi angkat imam pas maca poho diganti atau ku surat nu sejen. Sugannya apa? Efeknya teh apa deui? Tuh. Pertama-tama salatnya nya bisa di subhanallah kan. Dah ya langsung ya ruku ya. Nah, jadi
illal ladzina amanu wa amilus solihat falahum ajrun ghairu mamnun. Apa artinya? Maka bagi mereka ganjaran yang tidak terputus. Ya, ganjaran yang tidak terputus. Nah, makanya sering-sering disampaikan, lamun orang tos biasa ya, satu waktu gitu kan, tetiasa dilaksanakan, ku Allah mah anger dicatat orang teh ngalaksanakeun ibadah nu salaminya diteras dilaksanakan. Tidak bisanya karena sakit. Da urang teh tos biasa tahajud. Nya, tapi aya oge eta teh nu karek tahajud teh kusaha ku alatan gering. Lain gering ku alatan tahajud ya mah. Aya teh gitu aya teh. Aya nya. Komo dina bab hutang mah aduh eta teh. Ya ngadadak atuh udah jadi ketol eta tahajud teh. Pas ditanya. Nah, tara-tara ayeuna mah sok tahajud. Sugan we cenah hayu tahajud mah hutang lunas kan itu teh. Aya nu kitu teh. Hayo tahajud hutang teh lunas. Cing. Da eta hanlah saing mah tahajud anger hutang teh lunas. Geus ah. Misalnya tahajudna tuh. Karena hutangna we beuki nambahan. Jadi tahajud ngalain keur ngamanan keur mayaran hutang. Mayaran hutang mah kunaon? Ada tong aja dah. Ya, sok jadikan status. Tahajud bukan untuk membayar. Ya. Nah, jadi aya jalmi teh nya karek tahajud ku alatan gering. Ai urang mah nya tahajud teh ku alatan gering kan gitu. Nah, bagaimana kalau kita sudah terbiasa melaksanakan itu, satu waktu gitu kan ketinggalan. Atau napi dikantun kena tekuat ya. Nah, maka eta teh dalilna teh falahum ajrun ghairu mamnun. Maka baginya ganjaran yang tidak akan terputus. Ya, sasarangannya kurang biasakan ya, kita dawamkan untuk melaksanakan amal-amal soleh. Tadi teh ya, da urang teh geuningan teu sehat wae, aya we teu damangna, ya. Ikut ku teu damang teh atuh. Kadangkala salat wajib besok kaliwat. Tong boros salat sunat, salat wajib ge kaliwat. Nah atuh salat, teu kuat ieu lieur. Padahal salatkeun nangke bakal leuwih lieur. Padahal kan solusi ti Nabi kumaha? Sok atuh bari diuk kan gitu nya. Cenah didiukun kalau leuwih lieur, atuh golerkeun. Komo cenah digolerkeun. Eta mah alasan we. Ya. Golerkeun, naon digolerkeun kan gitu. Pas digolerkeun teh aduh eta masih kene. Nah, ku isyarat kan akhir namanya. Nah, ini teh menunjukkan bahwa sholat tidak boleh ditinggalkan dalam keadaan apapun. Ya. Laser tinggal alasan lah. Ya. Aya gitu kan jalan keluarmu yang terbaik yang ditetapkan oleh Nabi. Paling penting sholat matong ditinggal. Nah seperti itulah ya. Sokra pamit percantennya. Kewelah orang buktoskan di payunan Allah. Baheula lamun teu ngaji. Kan ieu teh kan ayeuna urang ngaos keneh kan gitu ya. Satu waktu kan terhalang karena sakit, satu waktu terhalang karena kita sedang bepergian. Maka Allah mah tetap menyempurnakan pahalanya. Seolah-olah kita ikut ngaji. Dan itu falahum ajrun ghairu mamnun. Nah, makanya ini teh ketika Rasulullah ditanya, "Ya Rasul, kumaha anu tos pikun?" Nu tos pikunna balik deui ka budaknya. Beres ya. Ngan anu biasa salat mah nu kapikiranna teh salat teh. Sok tinggal gara. Ya. Masuk ke sholat acan kan itu ngus bari jeung acan eta teh ya terus sing ngaduk-duk sholat mah lain tos sholat teh iraha tuh da eta nu pikun eta teh ya kadang-kala nu pikun jam 10 geus lohor ya kadang kawis urang mah can pikun-pikun acan sok eleh ku nu pikunnya geus asup lohor kayak gitu kan hare-hare we anu pikun mah jam 10 keneh geus sholat lohor teu era ku nu pikun. Ya, tapi luar biasa semangatnya ini.
Ya. Nah, jadi itu catatannya. Mudah-mudahan lah kita istiqomah ya. Nah, dalam keadaan apapun lah. Ya. Kalau waktunya untuk melakukan amal soleh, lakukan. Dan kalaupun tertinggal, maka sok pilarian amal soleh nu mana tah nu bisa ngaganti amal soleh eta. Atau sekarang kemarin dirugikannya ciri jalma nu takwa eta. Mau akobah teh kan gitu. Mau akobah emut kana teh. Emut kana atawa hilap kana? Hilap kana dah diemutkeun deui. Mau akobah, membebankan sanksi pada diri ketika ada amal soleh yang terlewatkan, ya. Gantina teh ku amal soleh nu naon? Nu mana kan gitu. Ya, amal soleh lain yang mana yang seimbang. Bahkan kalau bisa itu adalah amal soleh yang lebih baik. Urang teh kaliwat maca Quran. Gantina naon urang? Maca WA nya urang. Kaliwat maca Quran, urang mah gantina kan maca WA. Ya. Nah, sebenarnya harus yang seimbang. Apa yang seimbang ketika baca Quran terlewatkan? Agar supaya menjadi pengganti daripada amal soleh itu, yaitu mu'aqobah. Ya, atau saya temannya. Nah, jadi rekan-rekan sekalian, itulah makna juhud dan makna waro, ya. Menjauhi barang subhat yang sama halal haramnya, nah lantaran takut terjatuh di haram. Yang kedua apa? Udah kan? Meninggalkan sesuatu yang meragu-ragukan kamu kepada sesuatu yang tidak meragu-ragukan kamu. Jadi ketika kita mengamalkan satu amal, ya, ragu langkung saya tinggalkan. Sehingga kita mendapatkan satu apa? Keyakinan. Nah, jadi pernah dibahasnya tentang sholat ketika kita safar, bepergian. Kan itu ada ketentuannya. Sholat safar teh ayahnya, katang dosanana, ya, ada yang dikenal dengan istilah apa? Jama' dan qashar. Jama' menyatukan dua sholat fardu dalam satu waktu. Jama' itu namanya lohor atau nabi asar ditarik ke waktu zuhur. Tajama' menyatukan dua waktu sholat fardu dalam satu waktu, ya. Kemudian qashar apa namanya? Qashar meringkas, ya, bukan mengurangi, meringkas. Qashar teh meringkas yang tadinya 4 menjadi 2. Enu tilu kan maghrib tilu terus di qashar jadi sabaraha. Jadi hiji setengahnya ayo sholat hiji setengah kumaha tuh. Nah, jadi nu tilu mah tetap tidak berubah, ya. Anu berubah mah anu jumlah rakaatna 4 jadi 2. Cing tos biasa teh ya pami urang ya piknik lah pangandaran. Salatna sok di kumaha. Tah ditaroskeun sok di kumaha teh da urang mah sok salat kan gitu. Ya. Emang aya anu sok salat oge, aya pas piknik mah salat ya ngilu piknik we teh. Tapi ketika ada keur piknik ieu cenah. Ya, padahal ketika bepergian ada aturan mainnya yang disebut dengan jama' dan qashar. Jadi ketika kita safar silakan di jama' dan di qashar. Nah, tapi ya kalau kita lihat dalil mahnya Nabi mah mengqashar salat hanya dalam 3 bepergian. 1 perang, 2 haji, 3 umroh. Ayo urang ka Pangandaran. Ka Pangandaran, ka mana deui? Si pami kitu tah kenging teh di jama' di qashar. Da adanya jama' qashar apa? Jama' dan qashar dilakukan oleh Nabi ketika pergi perang, pergi haji, pergi umroh. Baru di qashar. Nah, makanya umrohnya kan orang di Indonesia kan itu ulah di papantesku logika entong lebarah mumpung di Mekah aya nu kitu teh ya, maka sholatnya tame. Padahal mah ya ketika kita itu kan dalam keadaan safar
Nah, maka manfaatkan, terima sodakoh daripada Allah. Ya, jadi sekalipun kita sedang di Mekah, lakukan secara jama dan qasar. Taita kena karena sunnah itu. Ya, nah jadi lamun gitu sekurang lebar yang mumpung di Mekah, taita mah berarti dalil di mana itu? Dalil di mana? Hanya menti urang sorangannya. Dalil di urang sorang. Perjalanan Ustaz eta banyak. Lain? Khusus perjalanan aja. Atau nanti menuju mukim di ditu na. Menuju mukim aja di itu sabu. Kami menuju berjamaah. Tah, pamia berjamaah ikuti peribumi kan itu. Nah, ke tos rengse urang we salat salajengna. Ya, kan di jamaah teh ya. Nah, gitu. Ya. Nah, makanya juga ditunya atau saya jamaah qasar. Kenapa? Karena dengan melakukan itu satu, asoba sunnah. Itulah yang cocok, yang kena ya terhadap sunnah. Ya. Karena sunnahnya ketika bepergian itu adalah dengan jama dan qasar. Tapi kembalikan lagi ke sini nih, ragu ya teh. Nah, ragu mah tinggalkan. Sehingga kita ada keyakinan. Tah yakinna eta teh ku ilmu. Jadi jangan pernah merasa kurang ya dari ibadah yang kita lakukan karena kita melakukannya tidak seperti yang biasa dilakukan. Jangan pernah ya, punya pikiran seperti itu. Nah, maka kata Allah teh faqbalu, maka terimalah sodakoh daripada Allah. Enteng gerasa ya. Nah. Terus itu saja nalika angkatan. Kan mah ulah waka berbicara masalah jarak dan waktu ya. Pokoknya mah kita safar we. Ah, jika mangadi kan ti mana? Cimaung ka dieu. Tos pantes da can di Jamasang di Kosor. Tos pantes da can. Dia ti Cimaung ka dieu. Pantes ya. Tapi ya tadi ya sholat meni ya itulah hal-hal yang keraguan-keraguan yang ada pada diri. Nah, maka kata Nabi mayuri buka, apa yang meragukan tinggalkan ya, sehingga datang yang meyakinkan. Nah, yang meyakinkan itu adalah tiada lain ilmu yang senantiasa kita cari ya. Tidak tetiasa diwang-wangnya kedaya dalil-dalilnya. Insyaallah lah ya, sambil berjalan kita sampaikan dalil-dalilnya. Pilih mah hanya selintas saja. Karena kan ya tidak ketinggalan mah tukang healing hungkul gitu. Ya, memotoran touring, bisa. Ya, sok touring dara. Nah, pilih di naji waktu dan itunya. Nah, maka sok ya pergunakan, manfaatkan ilmu yang ada. Nah, berarti itulah ilmu yang menerangi ya akan diri kita. Gitu. Al ilmu nurun tadi dinya. Nah, hadisnya tinggal dibaca saja ya. Nah, dari Nu'man bin Bashir kata Nabi teh, innal halal bayyin. Sesungguhnya halal itu jelas. Ya, tong dioprek lah. Nu halal mah pokoknya tos jelas. Wal haram bayyin, dan yang haram pun jelas. Ya. Di Al-Qur'an lebih banyak yang diharamkan atau yang dihalalkan? Di Al-Qur'an. Ya, yang lebih banyak yang dihalalkan. Ya, yang diharamkan mah cuman apa? Hurrimat alaikumul maitah. Bangke. Bangkenya. Bangke gitu sadaya bangke. Ya. Nah, karena bangkai laut mah halal. Terus saina suci, terus halal bangkena. Nah, jadi binatang laut mah ketika sudah menjadi bangkai maka halal untuk dikonsumsi. Ya, binatang laut. Nah, mau menaya domba paehna di laut. Aya domba paehna di laut. Kali ini ya. Nah, makanya itu yang kepikih nanti wah luas lah
ya. Makanya siga kita. Itu dia pentingna aya na ilmu teh. Kita aya wadah nih sajolangnya. Ya caian, cai teh sajolang. Wadi urang teh pipis, kapipisan sakecelak. Cing eta cai bade dikumahakeun. Tuh, yang langsung dipice. Aizor Nabi laut teh halal bangkena suci caina. Ari anu asup ka laut naon? Nu asup ka laut naon hungkul? Nu lebet ka laut cing naon hungkul? Eta walungan-walungan kan kadinya bermuarana. Leres segala rupa meureunnan ayanya. Ya, kotoran manusia, kotoran segala rupa lah. Ya, tapi saur Nabi bangkena halal suci caina. Tah, ayeuna urang sajolang tah, cai teh pinuh kakeceretan sakedik cai papang. Kan kurang mah langsung digeblokkeun da kanajisan teh. Nya, leres. Sedangkan anu asup ka laut naon hungkul teh. Tapi saur Nabi, nah ta eta pikihna teh. Ya. Nah, makanya nanti pada kriteria air. Air itu suci dan mensucikan, kecuali berubah apanya? Baunya, warnanya dan rasanya. Eta ku sakecelak eta cing cai eta jadi rubah teu bauna. Jadi rubah teu rasana. Jadi rubah teu warnana. Nah, maka berdasarkan dalil yang tadi nya ulah waka dipice. Asana lah. Karek lamun geus robah karek. Ya, berarti kadarnya ya. Ya. Kalau tidak merubah kedudukan posisi daripada air itu, maka air itu tetap suci dan mensucikan. Nah, maka kan itu nate innal mubadzirina kanu ikhwa lebar ayeuna sayu sajolang jauh geblok we. Tapi da urang mah kitunya kaum umumna. Leres saya kopi mang eta teh udah keur hujan gitu mang eta teh ngatang ada mal kopi hideung. Kopi bodas. Aya laleur kadinya teh. Cing bade dikumahakeun. Da saur Nabi mah mun aya laleurnya lah waka dipice, lalapkeun tah laleur teh. Urang mah sami ya teh dilalapkeun heula geblok. Geus dilalapkeun teh dipice. Entong lalapkeun piceun laleurna. Nah, eta nama sok teu. Tapi da asa ku gareuleuheun nya. Ta urang mah ya ieu logika sok ngiluan. Ai Nabi apa ti mananya? Beres. Nah, kalau tidak berdasarkan wahyu, Nabi mau apa? Nah, ternyata setelah diteliti sekarang, nah, naon teh jangjangna laleur teh nu hiji aya racuna, nu hiji deui aya penawarna gitu. Jadi lamun asup teh lelopkeun we sina asup kabeh gitu. Jadi si racunnya itu naon tadi dinetralkan oleh sayap yang satunya lagi. Nah, eta periogina iman teh. Hiji deui ya. Ya. Pami gitu kan nganggo sepatu, urang teh wudu ya. Terus tadi buka sepatu teh. Esor Nabi sok usap bagian luhurna. Luhurna kotor atau Nabi kumaha ieu teh? Kan kadang-kala luhurna mah bersih. Nu kotor nu mana? Hanap nanya. Nah, gitu kan Nabi teh teu miwarang sok we elap hanapna. Kahar tidak kotor. Tapi ya mah sok we elap bagian luhurna. Nah, itulah kalau agama berdasarkan akal, maka moal asup akal. Dan nu kotor mah handapna lain luhurna. Kuduna ge nu dilap teh handapna, kakare kaharti. Nah, makanya saur Nabi, itulah agama harus ya diterima oleh iman. Gitu. Ya, eta seueur urusan-urusan seperti itu. Ya, kadang-kala meragukan kita. Padahal pami gaduh ilmu nama, hilanglah keraguan, datang keyakinan. Tah, geunahna ibadah memakai ilmu teh seperti itu. Karena alhamdulillah ya, kita berkesempatan untuk terus mencari ilmu. Seperti itu ya. Nah, wa bainahuma mustabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Nah, manusia tidak banyak tahu akan hal itu. Ya. Nah, bahkan tong boronu samar anu tos jelas-jelas haramna wae ge
Ya, manusia itu kadang-kala apa? Penasaran. Karena perkara utos diharamkeun. Ya. Nah, kemudian famanittaqas subuhat faqadistabro alidinihi wa irdihi. Barang siapa menjauhi perkara syubhat, sesungguhnya ia telah membersihkan agamanya dan dirinya. Hati-hati ya, karena urusan-urusan syubhat. Jadi inti namalah kalau belum jelas hukumnya, alangkah lebih baik kalau kita hindari. Ya, daripada terjerumus kepada yang diharamkan. Contohnya naon sih anu gampang? Contohnya cing naon teh? Ya, aya halalna, aya haramna. Contohnya naon? Ada hesenya. Ya makanya saur Nabi al halal bayin wal haram bayin. Wa bainahuma mustabihat. Nah, di antara keduanya yang diragu karena mustabihatnya subhatnya. Ya. Nah, maka siapa yang menjauhi subhat, maka dia telah menjaga apa? Membersihkan agamanya dan dirinya. Tos lah, tong maksakeun teuing gitu. Urang tos apa gitu can hukum nama, alangkah lebih baik kita hindarkan saja, ya. Nah, maka sering dicontohkan deh ketika kita menemukan sesuatu di jalan. Emas satunya, lah ulah pameng dah keur ngalamun. Urang teh mami emas sama di tengah jalan teh 1 kilo. Cing eta emas rek dikumahakeun. Good. Mending kayak gitu. Bade dikumahakeun. Aduh ya teh nya mangkaning 1 kilo ya. Nya dek diapun nu sorangan dan nu batur. Rek disalabarkeun lebar. Akhirnya kumaha ujung-ujung nama kenalah ingkeun lah ya. Satauneun mah. Nah, karena barang yang ditemukan kalau sudah sampai pada waktu tengangnanya 1 tahun itu teh, maka barang itu boleh dimiliki. Tapi dengan syarat apa? Disalabarkeun. Yang ulah ulah dikeum kan gitu. Disalabarkeun urang teh, ya. Nah, kumaha ieu namanya gampang kan? Ya, namun ada yang kehilangan teh karena medsoskeun kan gitu. Ya. Tapi jarang anu manggih emas terus ka medsoskeun, jarang eta mah nya. Can aya eta mah can aya. Nah, tapi lamun anu manggihna aki-aki kakara. Nya lamun manggih aki-aki mah kakara ke di medsoskeun. Ada berat di harga tuh. Ya kudu ngurus sebenarnya kudu. Bisa mending disalabarkeun. Jadi salabarkeun ka polisi kan. Cek polisi teh aing mah bagian. Ya. Nah, jadi kalau menemukan barang ya selabarkeun lah. Ya, umumkeun. Eta da urang teh gencar kan gitu nya. Teu aya wae nu ngaku. Ya. Efek teh eta geus rek 1 tahun mangja sapoe deui kana 1 tahun teh. Jangan torojo ya nu ngaku kurang rek dikumahakeun eta barang. Pada dikumahakeun lah. Oh. Meureun. Atuh sapoe deui aing mah. Ya, makanya tadi siapa yang menjaga yang subhat, maka dia membersihkan naon teh? Agama dan dirinya. Pasihkeun we da lain urang, ya. Gitu. Berarti eta tah goreng milik. Sanes goreng miliknya. Ya, waman waqa'a fi syubuhat waqa'a fil haram. Tuh, ya. Nah, dan barang siapa termasuk di dalam syubhat, dikhawatirkan akan termasuk pada haram. Sebagaimana gembala yang menggembala di keliling batas. Tidak lama ia akan jatuh padanya. Tah, lami kalamian banyak ya anu ngangon gitu. Teh lamun berbatasan dengan milik orang lain, nah itu mah hiji waktu kan gitu, ya. Itu akan nanti termakan pula kan. Nah, oleh karena itu kata Nabi seperti ini nih, ya.
Sebagaimana gembala yang menggembala di keliling batas, tidak lama ia akan jatuh padanya. Dan ketahuilah bahwa tiap-tiap milik ada batasnya. Dan ketahuilah bahwa batas Allah ialah larangan-larangannya. Eta batas-batas Allah mah. Ya, eta seueur anu dilarangna atawa seueur anu dimeunangkeunana. Kan gitu, ya. Nah, ingat saja, apa yang dilarang oleh Allah berarti itu batasan-batasan Allah. Ketahuilah bahwasannya di tubuh itu ada sekeping daging yang apabila ia bersih, bersihlah tubuh semuanya, dan apabila ia rusak, rusaklah tubuh semuanya. Dan ketahuilah ia adalah hati. Ya. Jadi eta tah ya ujung daripada keterangan kita. Nah, jadi diri urang mada kumaha teh urang. Hatena bersih maka awak sakabeh bakal bersih. Hatena kotor, nah tuh ya rusak. Nah, maka tubuh semuanya akan rusak. Ketahuilah ia adalah hati. Oleh karena itu ya, Ibnul Qayyim ya, pernah menyampaikan ketika Uwais Al-Qarni kan, ya ketika Allah memberikan kesempatan ya untuk kalian bisa melaksanakan sholat tahajud, pinta kepada Allah agar Allah membereskan hati kita, ya, karena tidak ada perkara yang lebih berat ya kecuali meresan hati, ya. Karena upami urang ngaraoskeun hati urang teh loba mengkoana, mintalah kepada Allah agar Allah menggantikan hati kita dengan hati yang lebih baik. Itu kata Uwais Al-Qarni. Ya, bisa melaksanakan sholat malam, khususkan permohonan itu untuk membersihkan, membereskan hati kita. Ya, gitunya. Nah, karena hati itu sebagai apa? Mahkoda akan seluruh ya anggota badan kita. Baik rekan-rekan sekalian, punten ya rada panjangnya, tapi dah memang ini harus lebih jelas karena ini sebagai rambu-rambu bagi kita ya agar kita benar-benar selamat hidup di dunia dan ya mudah-mudahan pula selamat hidup nanti di akhirat. Karena selamatnya kita nanti di akhirat itu tergantung hidup kita di dunia ini.